obožavam auto taj što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj, Rory, the number one star, stiže na cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde, Rory, auto taj, Rory, the number one star. Rory, the racing car. Gazda Karburati je želio provesti više vremena na autodromu Srebrna dolina, pa je prespavao u prikolici Nikolici, ali je htio jako rano ustati. La la la, la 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 la, ja volim svoju operu. La la la, la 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 la, ja mama Ko to pjeva? mia, la la la. Koliko sati? Pa ne može pjevati u doba. La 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 la. Ne može pjevati ovako rano ujutro, čovječe. Majstore Niko, ustajanje, sunce je granulo. Prestanite! Oj, možda netko nije spavao tako lijepo kao ja. Rano ste ustali, gazda. Si, prikolico, imam puno posla. Auti moraju testirati novo gorivo od uljane repice, što ga je farmer Eko proizveo. Glasan trbuh. I ja moram napuniti rezervoar. Rano u krevet i rano ustati, pa će ti oči lijepo blistati. Leđa. Sve me boli jer je na mojem krevetu spavao Gazda Karburatija, a ja jedva da sam oka sklopio. Čim sam zadrijemao, odmah me probudilo njegovo pjevanje opera. Čak i u snu pjeva. Ne znam kako ću uopće izdržati dan. Smlavljen sam. Oprostite, gazda. Rory, a ti si već spreman za vježbanje na stazi, ha? Ne? Ne, gazda. Krenuo sam pomoći Frediju na farmi. Samo pazi da ti blato ne uđe u ispuh i kad se vraćaš donesi mi jaja za doručak. Može? Ha? Jaja, gazda. Dobro, donjeću. Dobro jutro. Što se događa? Sunce je svanulo, moj mali bambinosi. Imamo puno posla. Trebamo vježbati na stazi. Pitam se, ima li majstor Niko neki keks ovdje? Zašto smo morali tako rano ustati? Si, meni treba san za ljepotu. Gdje su Fred i farmer Eko? Jutro svima. Dobro jutro, majstore Niko. Zašto nas je Gazda Karburati tako rano probudio? Još je praktički noć. Znam. Ni meni se to ne sviđa kao ni vama. Nadam se da Gazda Karburati namjerava ostati samo jednu noć. Treba mi šalica čaja. Hvala Bogu da si nas probudio svojom škripom kotača, Rory. Zaspali smo. Našeg pijetla boli grlo i ne može kukurikati da nas probudi. U zaostatku smo s poslom. Ne brinite, ja ću vam pomoći. Iako sam morao najprije nešto napraviti za gazdu Karburatija. Što je to bilo? Kako predivno jutro. Maša zove majstora Niku, čuješ Ko li to me? rekao? Jesi li to ti, Maša draga? Čuješ li me? Jesi. To je Voki Toki. Majstore Niko, javi se, majstore Niko. Čekaj. Jesi li tamo, majstore Niko? Što je bilo, Maša draga, prijem? Ipak si tamo. Možeš li pripremiti auto za testiranje ovog novog goriva od uljane repice? I bez pauze za čaj. Prijem i kraj. Kako je samo znala za to? Dobro društvo, čuli ste što je rekla. Idemo. 1, 2. A pogledaj ih samo, svi ponovno spavaju. Zapravo, to vam uopće nije loša ideja. 5 minuta neće škoditi.
Što je ovo? Nema odmora sve dok traje obnova. Molim vas, treba mi san, molim. Pustite nas, moramo spavati još. Žao mi je, ali naredba je naredba. Idemo. Boli me osovina od posla. Da, tu na farmi se teško radi. Pogotovo ako zaspiš. Ne znam što ćemo napraviti sutra ujutro s buđenjem. Uostalom, sad još imamo puno posla. Dođi, Rory. Dakle, jesi napunio sve aute novim gorivom od uljane repice? Da. Dobro. O, čekaj malo. Gdje je Rory? Rory je otišao na farmu po jaja za moj doručak. Nadam se. O, dobro. Onda ćemo početi utrku bez njega. Jedva čekam da vidim kako moja Bambino sjure s tim novim gorivom. Nema Auti, više jeste li čekanja, spremni? utrka započinje. 1, 2, 3, 4, 5. Kreni! Kakvo si to gorivo stavio u moja Bambinos, majstore Niko? Svi su zaspali. Slušaj, sredi to odmah, pronto, brzo, razumiješ li? Mamma mia, valjda neće tako biti cijeli tjedan dok sam ovdje. On ostaje cijeli tjedan. On ostaje cijeli tjedan. O ne, nikad se nećemo naspavati. Što se dogodilo autima? Jesi li im stavio krivo gorivo? Ej, čekaj, ja nemam ništa s tim, Maša draga. Nego je gazda Karburati napravio problem. O čemu ti to govoriš? Spavao je noćas na našem autodromu i pjevao je cijelu noć u snu. Onda je ustao u ranu zoru i sve nas probudio. I sad smo svi mrtvi umorni, draga. Tako znači. A ako će ostati cijeli tjedan, onda će svako jutro biti ista priča. Evo jaja, farmere Eko. Jaja! Sad sam se sjetio što je gazda Karburati rekao da mu donesem. Jaja za doručak. Onda ti evo nekoliko jaja, Rory. To ti je hvala što si nam pomogao na farmi. Hvala! Ali kako ćete se buditi na vrijeme za posao dok vaš pjetao ne ozdravi? Nemam pojma, baš razmišljam. Postoji samo jedan način, majstore Niko. Moraš otići i reći gazdi Karburatiju da je sve njegova greška što su auti umorni. To mu se neće svidjeti, a meni se ne sviđa da mu to moram reći, a onda mu se ja neću svidjeti jer sam mu to rekao, jer će znati da sam mu ja to rekao i onda mu se neće ništa od toga svidjeti. Dobro, ali ako mu to ne kažeš, bit ćete iscrpljeni cijeli tjedan. Zašto svi spavaju? Nemoj ih buditi, Rory. Mamma mia, ti me stvarno izlučuješ. Zašto svi moji auti još uvijek aju-paju? Ajde, reci mu. Dobro, hoću. Zapravo, gazda Karburati, to je sve vaša greška. Moja greška? Da, jer nitko od nas nije ni oka sklopio prošlu noć, jer ste pjevali u snu, a onda ste nas rano probudili. I zato auti još uvijek spavaju. Pa nisam o tome razmišljao, ali što ću onda napraviti cijeli tjedan? Ja se uvijek budim rano. Vi se uvijek budete rano, gazda. Si, Rory. A onda volim pjevati iz sveg glasa. Rano u kreveti, rano ustati, pa će ti moći Vi ste baš onaj koji Fred i farmer Eko trebaju da ih probudi ujutro dok njihov pjetao ne ozdravi. Pa zašto ne biste ostali na farmi ostatak tjedna i ujutro pjevali koliko god želite? Magnifico, Rory. Skoro sam zaboravio. Donio sam jaja za doručak. Nadam se da volite kajganu. Vrijeme da ih sredimo, dečki! Rory, uvijek mi pobiješ sve živce! Gazda Karburati se veselio pravom doručku kad će ostati na farmi s Fredijem i farmerom Ekom. A na autodromu su se svi veselili što će se opet moći mirno naspavati.